n'aurai jamais. Je suis moi seul de t'avoir fait pour un instant, pour une fille. Je t'ai dérangé, tu me pardonnes. Ici quand tout nous abandonne, on se fabrique une famille. Je vous remercie, mais j'ai un petit problème de batterie. Io ho fatto tutto per integrarmi, per avvicinarmi, per fare quello. A un punto io sono riuscito, però non è quello che io ho sempre sognato. They're a pretty nice person, but at some point it's very difficult to fit into their circles. Non sono disponibile a capire le altre, è quello che crea questi problemi, sono un po' chiusi secondo me. Yeah, it's very strange for me. It's very hard to find Dutch people who have Turkish or Moroccan friends. Fare amicizia, qualche incontro, può andare in un bar così, vedi una persona, scambiate due parole e poi tutto finisce lì. People here prefer to keep it to one feeling, so they will tend to be extremely, extremely careful with you. I don't think that I'm accepted. Non credo che la gente mi accetta così come sono. Loro fai finta che ti accettano. And if they're not too afraid of doing it, then they're too worried about letting their opinions and their needs and their feelings hurt. So it's like a sick game of me, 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 me. Ho più amicizia italiano do che brasiliano. Perché brasiliano non è che vanno tanto d'accordo. Il mio marito invece, che è bergamasco, è italiano, lui conosce meno persone di me, io conosco più persone che lui, perciò sono riuscita a integrarmi. Moi, en tant que musicien, ça passe parce que la musique, il n'y a pas de frontières. Moi, je joue, je vais en Amérique, je vais en Allemagne, je vais en Angleterre, j'étais même en Slovénie, Ljubljana, j'ai joué à Bled, Kran. Ouais. Et les gens, ils s'amusent, ils dansent, c'est merveilleux. C'est l'échange des cultures. I cannot pick up Dutch women at all. You know, I try, but Dutch women are like, oh my god, you know, is he trying to be funny? You know. Only the intellectual groups, you get very less or you don't get any problem. And actually, the girlfriends that I've had that are Dutch, they were always international. What shocks me the most now is that my friends tell me, hey, what's wrong with you? Why are you acting like this? And I'm like, I don't know. And they tell me, yeah, you're Slovene now. So that's surprising, the way that the culture absorbs you. It just takes you in. No, I don't know I could fit into Japanese society when I'm back to Japan, because I'm too relaxed as a Japanese.